Ramsey. Tuag at Venables. Mendes, mynd heibio fan. Peniad peryg gan o, roed I dîm mewn trwbl a Newell yn taro'r trawst. Efo'i ergyd ar y cynnig cyntaf, wel, peniad James Owen yn roed I dîm mewn trwbl, ond dihangfa I Fflint. Arsan. Nôl at Edwards. Smith. Pete. William Venables. Stevens yn ei glirio, ac Kieran Smith efo'r ergyd ar y cynnig cyntaf. Harry Allen yn gorau gwylio hwnna'r holl ffordd. Mae'r bel hir gan Bala yn peri problem I Fflint ar cychwyn y gem. Chwarter awr ar y cloc. Anthony Stevens. Sefyll dros y cig crydd. Tuag at y postyn agosa, ac oddi ar y traws. Na'r agosa mae Fflint wedi dod hyd yn hyn. Cic crydd hyfryd gan Anthony Stevens, ac Alex Ramsey yn gwylio hi yn taro traws. Arsan at Wall. Creisiad, cyrraedd, Mendes. Traed, sydyn gan Mendes ag at Venables ar y postyn pella. A mae Chris Venables wedi rhoi Bala ar y blaen. 7 munud ar 20 wedi chwarae yma yn Maes Tegid. Ac mae Bala yn cael I heiddiant. Maen nhw wedi bod y tîm gorau hyd yma. A mae Chris Venables yn rwydo I 7fed gol ym mhob cystadleuaeth tymor yma. Cole, heibio I Arsan. Ramsey'n penderfynu dyrnu. Disgyn I Harrison. A Mendes, clirio. Nôl mae'n dod gan Stevens. Simmons. Gwaith da gan Simmons. Bel disgyn I Acpro. Acpro ar ergyd. Doedd honna ddim yn bell gan Acpro. Gwaith da I ddechrau gan O'Kera Simmons. Bel yn disgyn I Acpro ac ergyd nerthol Acpro. Modfeddi heibio'r postyn. Diaw. Minut. Di Acpro am sefyll. Ond gwaith da gan Arsan, ond Acpro yn ennill y meddiant. Cydwalod wneud yr hediad heibio fo, ac Bel yn disgyn I Simmons ar y postyn pella. Ond peniad Simmons dros y traws. Bala yn meddwl bod Acpro'n cam sefyll, ond Acpro'n adfer y sefyllfa. Ond croesiad Cadwaladr, cael ei penio dros y traws gan Simmons. Mendes, I chwipio hon. Tuag at y canol. Diaw yn ei glirio, disgyn I Smith, cyfla mergyd gan Smith, a mae'n gwiro heibio Harry Allen I gefn y rhwyd. A mae Bala wedi dyblu ei mantais. Yr ergyd gan Kieran Smith yn cymryd gwiriad ac yn twyllo Harry Allen yn y gol. Ac ydy Bala wedi sicrhau lle yn 4edd rownd Cwpan Cymru.